Los na, los na, cov phooj cov ywg na, hnub no vas thib 16 na, yog rov qab muab tus pov tus me nyuj dub no rov qab los nrau rau tus pav na. Khub no ces yog ob tug du lug xwb na, ob tug no na. Yog rov qab muab yog ob tug nyuj xuab na. Zoo saib xwb xwb li na, khub no ces txawj khav nej na, tus dub tom no na. Ib kub kub ob kub peb kwv kiag. Tus pav no los txawj khav nej lawm thiab na. Tus dub loj tshaj tus pav. Los raug, laib kiag kub, laib kiag pav ib kub ntag lauj. Laib kiag ib kub plam plaws, dhia los ze kuv dhau ces kuv tseem ib nyuag dhia rau ces tsis qhav tab sis muaj kiag lawm. Raug kiag pav ib kub ntag lauj. Ib kub ntxiv thiab. Tus nyuj dub no tsis yooj yim, cov phooj ywg lawm. Leej twg nyiam nug lawm. Ntu no nws rov qab ua tsis yooj yim lawm lawm. Ib sim ib kub lawm. Tus nyuj dub no nws ntu no xav nrau tas zog lawm. Tiag tiag, cov phooj ywg lawm. Nws xav nrau mas nws ua tiag tiag koj ntsia mas, ntu tus kub mas hlev kiag hlev kiag li ib nti tes ib tug tes ib tug ntxiv os. Tsis yooj yim lawm. Khub no yog thaum daig kiag mas yog kwv ceev heev lawm. Txawm li cas los yeej tshuav qhov tseem ev tej ntees lawm. Lub tshav no, yog pav lub tshav no, lub dub no los lub tshav no tus dub lub na. Yog li, saib zoo seb zoo li cas na nkawd na. Tseem tshuav qhov nqa na. Thawj dub pob tw a. Thawj dub pob tw kom zij los tom no. Thawj kev tsis ntshai tsis ntshai. Thuam. Kuv hais tias ntshe ncaj kuv dhau os, thaij tsis laib qhov kwv kiag ntawd, cov phooj ywg. Yog los laib ib kub ntuj. Ib sim kub lawm. Nws thawb kiag tus dub pob tw, tus dub pob tw kom los tom no. Tsis thawb ces nws pais nrad. Yog los laib os ntuj. Zoo saib tas zog cov phooj ywg lawm. Nyuj los ces phab no tsis yog phab nyuj ib me 60 tawm. Zoo saib tas zog no ob tug no, tsoom phooj tsoom ywg na. Lawv kub ntev ntev tseem yuav tsum koj lawv daig ib tes mas ntog tam sim na. Yog laib. Yog laib ntuj. Lom zem tiag tiag. Chob kiag pais kub thiab lauj, pais chob kiag dub kub thiab lauj. Ib sij ib kub os. No mas thiaj txawj tiag tiag lawm. Nruab haus zaj no ces nrau lub qhov zaj no ces kawg. Los zog lawm. Tshuav qhov yog kwv os. Ntuj. Nce zus los. Lom zem tas zog lawm. Thawb kiag pob tw los ntawd. Yuav luag nqa ntuj. Hais tiag tiag na tsoom phooj ywg na, khub no ces tsis yog dog dig lawm na. Nkawd ces ncaim ces thiaj pais xwb. Lom zem tas zog. Ob leeg tib tsaug tib tsaug lawm tib txhij os. Npaj no, pais kiag lawm pem. Tuaj tas zog. Ces dub no tsis txawj ua tsheb. Tus dub no nws tias nws lub zog yeej loj zog thiab os. Nto kiag tau 9 nas this no ntag na. Peb cov xov tooj yog ntshe npiv tej li tseem yuav tag. Nrad, tuaj nrad, tuaj nrad. Los, tsheb los xwb. Yog. Tsis ntshai, tsis ntshai. Nej tus cug tsis tau ces pais kab no ces pais luaj. Tuaj deb thaij rau lawm, tej ib kub kwv kiag, laib kiag ib kub. Kub luv zog xwb lawm, koj luv ces txiv laib kiag lawm. Raug pav sab kawg lawm. Ntshav nphau dig lawm. Tsheb, tsheb, tsheb. Kwv kiag pav ib kub. Kwv kiag pav ib kub ntawd. Laib kiag kub lawm. Muab kwv nce toj no ces nws kwv laib tsis lawv heev na. Laib kiag dub ib kub, pav laib kiag ib kub, txawj tiag tiag nkawd. Tawv los tawv. Tawv los tawv, txawj los txawj nkawd. Koj ib kub kuv, kuv ib kub koj. Ob lub qhov cov luaj nkaus caj npab ntag lauj. Lom zem tag mus no cov phooj ywg. Tus nyuj sib nrau vaj yus tso rau tej kwj ha tsawv no thiaj zoo saib na, lom zem mus no los. Yog peb tso qhov tiaj tiaj xwb mas tsis zoo saib, tab sis tso qhov tiaj los rau qhov ntxhab no zoo saib tiag tiag lawm cov phooj ywg lawm. Nyuj mas kwv, sib kwv mas kwv thaum laus nram kwj ha thiaj kwv zoo saib lawm. Yog txhob ci ci nrad mas peb cov xov tooj mas ntsia laib ploog ci dhoo lawm xwb. Pav mas peb kub sab sab os. Nej cov phooj ywg tus twg nyiam nyiam nyuj twm nyuj sib nraus ces ua tus no na, nej tus twg nyiam na. Thev tiag tiag. Hnub no lawv coj pab peev tham tham tso nrad thiab. Nej ua zoo. Mas yog dub pav tuaj nram hav pais li os. Tsis ncaim li os. Sib cug li los, rov kiag ib kub dub thiab lawm. Pav no lub maib no pav zoo tas zog lawm, kev phem. Chaw phem lawm pav maib no mas pav zoo tas zog lawm. Nce kiag rov los pem no ntag. Tsheb kiag, tsheb kiag pav, tsheb twb muab pav tuaj na lawm. Tsheb kiag pav thab pob tw kom pav lawm pem. Ko ces. Ntau lawm. Pav swb kiag li no na. Swb kiag lawm. Phooj ywg lauj, txawj tiag tiag. Pav lub zog tsis tshua nres dub no thiab. Txawj tiag tiag. Yeej kiag li no tus twg nyiam nug lawm. Tus no mas tawv tawv tas zog no. Phooj ywg.